Mwege mwese mwahisemo televiziyo Isanganiro ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze muri ano makuru twabateguriye aya nayo akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Itegeko rigenga imigambwe ridatomora neza ibibanza bigene bugwaruka n'abakenyezi mu nzego zifata ingingo ngo ni bimwe mu bituma abakenyezi n'ugwaruka badashigwa cyane muri ivyo bibanza. Mushiramwe Afrabu bagasaba abarongoye imigambwe kuzoshira ku ntonde z'abitoza abakenyezi n'ugwaruka ku rugero rushimishije mu matora yimirije. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora seni uvuga ko udatahura bamwe mu barongoye imigambwe biyamiriza igikorwa cyo gushikiriza ibimenyetso by'imigambwe yabo mu mugwi seni. Bizimana François rero kumenyesha amakuru mu mugwi seni avuga ko bari bakwiye kwidoga mu gihe bahawe umwanya muto. Izo nizo yano makuru ni mukanya. Ano makuru tuyahere mu gisata ca politike. Itegeko rigenga amatora ridatomora neza ibibanza bigenewe ugwaruka n'abakenyezi mu nzego zifata ingingo ni bimwe mu bituma abakenyezi n'ugwaruka badahashigwa cyane muri ivyo bibanza vy'inzego zifata ingingo. Ivyo bishikirizwa n'umuyobozi mukuru wo ku rwego rw'igihugu mwishira hamwe Afrabu mu kiganiro n'abamenyesha makuru cyo kuri uyu wa kabiri. Godelieve Manirakiza asaba abarongoye imigambwe kuzoshira ku ntonde z'abitoza abakenyezi n'ugwaruka ku rugero rushimishije mu matora yimirije. Ingorane twasanze zoba zaratumye umukenyezi n'umwigeme n'ugwaruka badashobora kuba mu bibanza bifata ingingo ku buryo buhimbaye bibereye. Twasanze ari uko hariho amategeko hamwe hamwe ataco abivugako. Ku vyerekeye abakenyezi hariho ibwirizwa shingiro rivuga n'imiburiburi ibice 30% ko umukenyezi agomba guserukirwa mu bibanza bifata ingingo, ariko dusanga ku bakiri bato ibwirizwa shingiro ivyo bice ntavyo ribivugako. Turavye mu migambwe hari itegeko rigenga imigambwe baravuga yuko bubahiriza iterambere ridakumira, ariko hariho agahaze bijya bica 30% ibwirizwa shingiro rivuga ko umwigeme n'umukenyezi yo kubahirizwa. Mu itegeko rigenga imigambwe ntaho bashirako ako gasunuzo ngo bashireko ivyo bice 30. Hanyuma twasanze rero hariho nabijya ibindi bibazo bisanzwe tuzi bishobora gutuma umukenyezi ataja mu bibanza bifata ingingo nk'ibikorwa vyinshi ajejwe ku ryabanga ryiwe ryo kwibaruka no kurera, kuba atamashure maremare bitaho kwiga bahitamwo kwiga magufi, mugasanga hariho n'andi mashure y'imyuga badaha ikibanza, ikumira ritandukanye n'ibindi. Ariko twanasanze hariho ingorane z'ubukene. Kugira ngo ushobore gukora mu mugambwe, kugira ngo ushobore kuronka ivyo bibanza biragusaba gukora nyene, biragusaba ko uba ufise n'uburyo bwo gukoresha. Rero twasanze mu buryo bw'ubutunzi abakenyezi n'ubundi bagifise izo ngorane, bigaca bituma hamwe babona umengo ntibokwirirwa bariyararaza baja kurondera ivyo bibanza bifata ingingo. Umuti twasanze ari uko abo bantu bohimirizwa bikwiye, bakigishwa, bagafatwa mu mugongo, hanyuma kumbure hakabaho kugira ngo umuntu ashobore kuja muri izo bibanza bifata ingingo biramusaba yuko abafise iryo shaka, mugabo kandi biramusaba nuko abafise ubwo buryo. Tugume mu gisata ca politike. Mugambwe CDP ubona ko mu gutegura amatora seni
uriko ukumira iyindi migambwe ikorohereza umugambwe umwe ngo kubera ko iriko isaba biranga imigambwe kandi inani zitarajaho. Anise niyo nkuru wawurongoye ahamagarira seni kwisubirako ngo kubera iminsi iracahari. Uko tubibona umugambwe w'inseruka rukambye CDP nuko umugwi seni uko wateguye ikirangamisi c'amatora nuko hari ivyo wagombye gukumira. Ivyo bintu mvuga yagombye gukumira nibiki? Nuko imigambwe idashobora kugira inani, nta migambwe ishobora kuja hamwe, ntibishoboka. Ubwa mbere nuko seni yatanze umusi umwe kugira ngo imigambwe igire amakoraniro kaminuza, imigambwe igomba kuja hamwe, imigambwe igomba kugira inani, igire amakoraniro kaminuza umunsi umwe, igire intonde umunsi umwe, irondere impapuro zo gutanga muri seni umunsi umwe, yongere izitange umunsi umwe. Ivyo rero ntibishoboka. Ico ni icambere. Ica kabiri nuko ubonye iki kirangamisi yakoze ikavuga ko kandi ikabishira mu itegeko yashize ahabona yuko imigambwe nabo bose bagomba kwitoza batanga ibimenyetso kuva ku itariki 4 gushika ku itariki 8 zo ku 11. Bica biboneka neza ko inani z'imigambwe zidashobora kubaho muri aya matora yimirije. Nta migambwe ishobora kwiyumvira kuja hamwe kuko iyo igiye hamwe itanga ikimenyetso kimwe c'amatora. Ico kimenyetso naco ntikishobora kuzotangwa inyuma y'ikiringo seni yatanze, kandi iyo migambwe ntishobora kuja hamwe muri iki gihe kuko ntiharagera ko imigambwe irekurirwa kugira inani zitegerezwa kuba mu kiringo c'amatora nk'uko amategeko abivuga, nk'uko itegeko rigenga amatora ribivuga, nk'uko itegeko rigenga imigambwe ribivuga. Murinze muyigira ubu baja bavuga ati mwebwe mwarenze amategeko. Ariko seni mu kugira iki kirangamisi iyo nyene yarenze amategeko ibibona kuko irabizi neza cane. Rero nkaba ngomba gusubira gusaba seni yuko yo kwisubirako, iminsi iracahari, niyisubireko ikindi kirangamisi cubahiriza abo bose bagomba kuja muri aya matora, ntigire ikirangamisi cubahiriza umugambi umwe. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora seni uvuga ko udatahura bamwe mu barongoye imigambwe bayamiriza igikorwa cyo gushikiriza ibimenyetso by'imigambwe yabo mu mugwi seni. François Bizimana ajejwe kumenyesha amakuru mu mugwi seni avuga ko bari bakwiye kwidoga mu gihe bari bahawe umwanya muto, mu gihe hataragera ko hashigwa inani z'imigambwe. Asigura ko ibimenyetso by'inani z'imigambwe bizoshikirizwa zimaze kuvuka. Sinzi gituma bidoga, none tubahaye umwanya munini kugira ngo babe bitegura umukuru w'igihugu azoheze ahamagare abene igihugu kugira baze gutora. Twebwe mu mugwi seni twari tuzi yuko ahubwo abo bantu twabagiriye neza kugira baronke umwanya wo kwisuganya igihe umukuru w'igihugu azosohora iryo tegeko kugira ngo abene igihugu bitaba amatora rizosohoke nabo bamaze kwitegura batagira ngo bafashwe bukwi na bukwi. Abagomba kuzokora inani z'imigambwe twibaza yuko iyo migambwe atari izovuke ejo canke hirya ejo, ngira ngo iyo migambwe isanzwe hari naho yovuke ejo bakaba bafise umugambi uko bazoja hamwe umunsi uko urunani rwemererwa. Iyo migambwe nibaza batari yavyiyumviriye. Twibaza yuko abo mugambwe uyu canke uriya bamaze kwiyumvira abo bazoja hamwe abaribo. Igihe c'amatora rero umukuru w'igihugu twavuze yuko mu kirangaminsi twasize ahabona yuko azohamagaza ayo matora igenekerezo rya ndwi Kigarama umwaka wa 2024. No kuvuga izo nani ubwo nyene zirashobora kuri uwo munsi nyene iyo tegeko ry'umukuru w'igihugu hejeje gusohoka, izo nani ubwo nyene zirashobora guca zijana amadosiye yazo mu bushikiranganje bujejwe gutunganya gucungera ingene imigambwe ikora. Ubwo nyene bagashobora kurara bemerewe, hanyuma bahejeje gushinga ubwo runani nabo nyene duca tubatuma ikiranga ubwo runani rwabo kugira bashobore kuzozana intonde z'abitoza. Mugabo ubu ntitwotuma
ngo bazane ikimenyetso c'abatarabaho twebwe babituzaniye kugira ngo tumenye ingene tubikoresha mu nteguro zacu turiko turakora mugabo twebwe iyo nteguro zacu turiko turakora namba ari ibikoresho tugomba gutegura namba ari ibiki byose none twotangura kwitegura turindiriye inani mbe hamwe zitobaho ariko imigambwe yo irahari hamwe izo nani zitokwigera zibaho ntimwumva ko turiko turacererwa gutegura kugira ngo abanyamigambwe bazohiganwe kandi wowe tuzi yuko bariho abandi nabo niyo baboneka nabo nyene bazoronka ikibanza cabo. Tandukire mu gisata c'amagara y'abantu gukaraba n'amazi meza n'isabune biragabanya indwara zituruka ku isuku rike harimo gucibwamwo ku bana gushika ku rugero rw'ibice rwa 50 kwijana biremezwa na muganga Yves Niyonkuru avuga ko bana bakarirwa cyane ari abafise imyaka iri munsi y'itanu ngo muganga asigura kandi ko kugira umwana amenye uko akaraba bisaba ko yerekwa akarorero afatira ko maze bigafasha kwikingira indwara umuntu atarinze kuja kwa muganga. Francine ndio kubgayo Igenekerezo rya 15 gitugutu numunsi amakungu yahariye gukaraba n'amazi meza n'isabuni ivyo ngo biraheza bigafasha gukinga indwara zituruka ku isuku rike nkuko muganga Yves Niyonkuru abidusigurira izo ndwara ngo zirandukira cyane hano akatubwira uko bigenda iyo nkoze ahantu mfata za microbe nkazizanako nshobora kuzifungura zishobora kuja mu maso canke nkazishira mu mazuru rero twoca mbere tunahera kuri izi ngwara zigize imisi ziri ngaha mu Burundi twovuga zibiza canke zivyaduka tugize imisi ubunyene turi mu ngwara yitwa ibihara vy'inkende baratubwiye ko kugira ngo bikwandukire biva ku bintu ko wakoze ahantu umuntu yakoze ko abifise cyangwa ukamukora ko agwaye cyangwa ugakora ku mpuzu ziwe ko wamukoze ko cyangwa wakoze ahantu yakoze hanyuma nawe ugaca wikorako umva ko uca ubigwara izo ndwara rero zikarira abana na cane cane abari munsi y'imyaka 5 nico gituma mbere wanashaka n'abana bakunda kugwara kuko bo bagenda barakora ku tuntu twinshi hanyuma aca yikora ahantu hose ataravye ugaca usanga yiyandukije wanashaka mbere n'abana bari munsi y'imyaka 5 ari naco gituma kenshi uzosanga bahama bagwaye ibintu byo gucibwamwo ibintu byo guhema nabi bicurane canke n'izindi ngwara ugasanga zagiye zirabafata rero novuga ko nibo zibangamira zikanabasinzikaza cyane ariko nabakuze zirabafata nabo nyene muganga Yves Niyonkuru avuga kuko gukaraba neza bigabanya indwara zifata ibihimba bimwe bimwe by'umubiri harimwo ivyihemero no munda hariho n'abahinga bavuga ko gukaraba bigabanya izi ngwara zifata ibihimba vy'ihemero gushika ku bice 25 kwijana canja rero kuri izi ngwara dusanzwe tuzi zifata abakuze n'abana mbwa zikarira abana ingwara zo gucibwamwo zo kuyogwa canke inzoka zo munda kenshi mu misi yahera mbere ngaha mu Burundi harabaye ikiza ca kolera nibijya ni ingwara ziva novuga kwisukurike kandi hanini z'amaboko ingwara ya tifoide yandukira hanini biciye mu isukurike amacinya canke nyene gucibwamwo bisanzwe ugasanga umwana aracibwamwo hariho amavirisi udukoko twitwa amavirisi dutera gucibwamwo canke kuyogwa izi ngwara zijanye no gucibwamwo canke no kugwara munda iyo ukaravye neza amazi n'isabune biragabanuka gushika ku rugezo rwa 50 kwijana amazi meza yo gukaraba ngo sayo mu nzuzi canke mu biyaga kuko ayo kenshi aba ari mu imyanda ajya amazi yo kunzuzi canke yatanganyika uretse ko umuntu aba yibombetse gusa mugabo ntaba yakaravye umuntu yategerezwa gukaraba amazi meza rero no kuvuga nayavuye mu ibombo tuzi ko yaje mu buryo bwiza mu gihe udafise ibombo muhira
benshi nta mabombo bafise urashaka kuraba umuntu agusukira amazi akoresheje igikombe canke ikindi kintu gisuka amazi kugira ngo woge ukaraba amazi avuye hejuru. Muganga Yves Niyonkuru asaba abavyeyi n'abarezi kubera akarorero keza abana kuko batigishijwe neza gukaraba ataho baheza ngo babikure. Tugume mu gisata c'amagara y'abantu bamwe mu gwaruka bo mu gisagara ca Bujumbura bamenyesha ko baremeza ko bamwe muri bagenzi babo bakoresha imiti yo kwikingira imbanyi mugabo ko abo badukoresha batazi intambamyi zavyo. Muganga Ganza Eric avuga ko utwo tunini twagenewe uguhungabanya ibihe by'umwigeme kubwiwe abakoresha utwo tunini bakiri bato bashobora kugira ibibazo bibageze mu bigero harimo kudasama. Hamagarira abavyeyi gukomeza ikiyago nabo bigeme kugira bihangane maze birinde ingaruka mbi zoturuka kuri utwo tunini. Kurikira muganga Ganza Eric. Iyi pilire turiko turavuga muri kano kanya yoyo ifise igikorwa cyo kwegereza hariya ico gihe cuko umuntu ashobora gusama kagira ijya cycle nuvuga igihe c'ukwezi kiba kirekire cyane hari n'igihe usanga kibaye kigufi gusumbya. Hama ku kibazo mwari mubajije cuko gashobora gukinga izindi ndwara zifatiye mu bihimba vyirondoka namba iyo n'umwigeme atanguye kuzana bifata hakiri kare ndashobora kuvuga ibimenyetso rusangi bishobora kwigaragaza mu gihe umuntu afasha ko kanini. Hariho ibimenyetso bya hafi ni nkuko mu gihe agiye mu kwezi arashobora kuguma ukwezi n'ukundi urazi yo mugiye mu kwezi ashobora kumva abibonye no munsi agasura akabibona ejo ariko arashobora kubona agiye muri kujya kwezi mu nyuma bya bomoka ari byinshi mu nyuma akaguma virirana akaguma abona amaraso. Hari n'ubundi babare bwinshi bakunze kugira babare go mu nda y'epfo. Hari igihe usanga umuntu agiye gusama inda mu nyuma wacu usanga ziguma zikoroka. Ariko icyambere no hano rugwaruka no hanura n'abavyeyi nuko boza baragira inama n'abana babo. Ico nico cyambere gikuru bakayaga ku buzima bujanye n'igitsina. Ahanini so kubigisha ko boca baja kwigereza ko. Bashimire mwese mwayakurikiranye.